Белһәң икән, йондоҙҙарҙың телен, мәңгелеккә улар ни һөйләй? Белһәң икән тулҡындарҙың телен, ярҙарында улар ни көйләй? Беҙ мәңгелек тиеп күҙ ҡыҫамы, был йондоҙҙар кәкүк кисендә? Күпме хата эшләй кеше тейме, күбәләктәй ғүмере эсендә? Ҡасан улар беҙҙең ише шулай булыр күркәм, ғорур тейҙәрме? Ҡасан улар бер-береһе менән һоҡланышып торор тейҙәрме? Үләндәр дәррәү үрелешеп ни өйрәнләй икән елдәргә? Беҙҙең кеүек татыу булығыҙ гел, төрөнөгөҙ тейме гөлдәргә? Был тулҡындар ярҙы һөйә-һөйә, наҙҙы тейме беҙҙән алығыҙ? Япраҡтар ҙа беҙҙең кеүек күркәм, булһын тейме ғүмер яҙығыҙ? Тәбиғәттә һәр ни үҙ урынында, бөтәһе лә унда ярашлы. Әллә шуның барыһын тойғанғамы кеше шулай уйсан ҡарашлы?